Sizleri Sapanca'da Çok özel bir tesise getirdik. Sakarya Sapanca Uzunkum'da yer alan tesis Sapanca Gölü'ne 500 metre, Sapanca merkeze 4 kilometre mesafede yer almaktadır. 5 ayrı bungalovdan oluşan tesisin size anlatacağım ilk evi Uzunkum. İzole geniş, bakımlı şık bahçesi, sıcak havuzu, havuz başında locası, bahçede barbekü, ateş çukuru başında keyif sunuyor. Evin içinde geniş, ferah ve modern tasarım, ilk katta yaşam alanı, oturma grubu, geniş ekran Smart TV, şömine, donanımlı tüm araç gereçlerinin olduğu mutfak, banyoda jacuzzi, Sapanca'da bir sauna, üst katta çift kişilik yataklı odası ile size Sapanca'da kendinizi özel hissedeceğiniz bir ortamda kaliteli ve şık bir bungalovda keyifle tatil imkanı sunuyor.